بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام وسلم. Musiɓɓe julɓe, ɓaawo hamdinaade yetta Allah subhanahu wa ta'ala, neeminirɗo en goodal, neeminiren lislaam, juula e Nelaaɗo e ɓeynguure maɓɓe e sahaabankooɓe maɓɓe tedduɓe, weltano yumma ɓen e karamokooɓe. Haray hannde kadi o wi'aama, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh." Tippude daalol Allah subhanahu wa ta'ala, nokku ka o daali ba'da bismillahi rahmani rahim. "إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين." Allah subhanahu wa ta'ala o daali wondema haray arande e suudu waɗanaandu tageefu ngu, waɗanaandu yimɓe ɓen, haray ko ndun suudu Makka, suudu wonnu ndun, suudu Kaaba ndun, Makkatal Mukarrama. Allah daali wondema haray ndun suudu ko suudu hebbinaandu barki. Suudu no tawata no e muuɗum peewal wonande tageefu ngun. Hino ka suudu ton non maandeeji ɓannguɗi fii anndintinayɗi Allah subhanahu wa ta'ala. Nokkuure Annabi Ibraahiima, nokku ka ɓe dartunoo ɓe juula. Allah daali kala naatuɗo ɗon haray on tii woni o holniiɗo, o woni e hoolaare. On tuma Allahu subhanahu wa ta'ala o daali, haray non dey hino fawii tageefu ngun, no fawii jamaa on fow, kala wawɗo, kala heɓuɗo feere, haray no fawii mo hajjugol, yawgol ka nden, ka suudu ɗon, waɗa golle haanaaɗe waɗeede ɗon ɗen. Ɗun non ko fii honɗun? Ko fii jamaa on, fii yo jamaa on naftor. Ko ɗun asi Allah daali mo yeddii non, yaani mo heɓii moyen ronkii hajjude, haray yo anndu dey Allah kanko ko galo. Kanko ko yondiniiɗo e ko tagi kon fow. Bi maanaa, si a heɓii jawdi, sartiiji ɗin fow no timmi, ko a hellifaaɗo, jon haqqille, moyen no woodi no yahira hajju, a yahaali, haray ɗun ko an tampini hoore maa, sabu Allah kanko ko yondino e tagu makko ngun. Si fow hawtitii, rewii mo, façon dewe ɗen fow e nder muuɗum hajjangol mo, ɗun ɓeydataa laamu makko ngun ko fotta e gabbun zarra. Si fow kadi heɓii mo yawgol hajju yahaali, salike hajjude, ɗun ɗuytataa e mawngu makko ngun, e laamu makko ngun ko fotta e gabbun jarra. Yaani yawgol hajju maa ko nandi e muuɗum dewe ɗen ko fii men enen tagu ngun, ko enen waɗanaa, ko nafoore meɗen. Ko ɗun asi on ndaari aaya goo ka Suuratul Hajji, ko ɗun Allah daali. O yamiri Annabi Ibraahiima, "وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق." Fii honɗun? "ليشهدوا منافع لهم." Yaani Allah yamiri Annabi Ibraahiima yo ɓe noddu jamaa on ka hajju, ɓaa ɓe gayni darnde suudu ndun. Allah daali wondema an ko yamiraɗaa ko noddugol. Fewndo on tuma hari Télévision alaa, hay micro hari alaa. Kono Annabi Ibrahima yehi ka hoore felo ɗon, noddi jamaa on. Ɓernanno ɓe ŋa, kono Allah subhanahu wa ta'ala, ɓaawo ni ɓe noddi ɗon, hewtinno hito ngon e kala ko tagi kon fow. Woɓɓe hari on tuma heɓaaka kon no ka, yani ko wiyetee alamu dhar. No woodi hadisaaji goo wiiɗi kala nootinooɗo ɗon noddaango Annabi Ibrahima ngun, ko ɓe woni e waɗi hajju hitaande kala hitaande. Almuhim, e Annabi Ibrahima ɓe nodduno ɗon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jonni ɓe garanti wonde ma jamaa on aroyay. Wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amiqin. Fii honɗun? Fii yo ɓe seedito nafoore maɓɓe, liyashhadu manafi'a lahum. Ɓe janto innde Allah e ñalaaɗe anndaaɗe. Sabu ko Allah arsiki ɓe ittugol layya. Allah subhanahu wa ta'ala daali wondema non on layya ko ittuɗon kadi naa yo on hawku, ko yo naftor, ko yo ñaamu. Si tawi woni yonii, okkoron kadi miskinɓe ɓen. Yani tippude e ɗee aayeeje ɗoo, musiɓɓe julɓe, haray hannde yewtere meɗen nden ko yowitotoo ko fii hajju. Yani ko fii honɗun hajju farlanaa, ko nafooreeji honɗun woni e hajju, ber wo ko Allah subhanahu wa ta'ala mo yani, inchallah. Bismillahi rahmani rahim. Jooni non nde tawde wiyonde ma o hajju ɗoo ko huunde farilla, bal ko tugalal e tugaale Lislaam ɗen. Nde tawata haray diina julɗo timmataa e ɓaawo muuɗum. Si a heɓii moyen, hiɗa mari haqqille, ko a hellifaaɗo, ɗa mari haqqille, moyen no woodi, haray no anndirɗaa non julde nden ko obligatoire, ko fawi ɗum ma, a waawataa wonde a juulaali, ko wano non kadi si a heɓii moyen on, haray ko yo a yahu kisan. Hitaande nde heɓuɗaa nden, feeno ko heɓuɗaa moyen on, ko yahu kisan hajjana Allah subhanahu wa ta'ala. Na wi'ugol dey accee haa on tuma, haa tuma nawyi, maa ɗum tuma tuubi. Hajju on tii ko tuubuubuyee. Musiɓɓe julɓe, no tawaa e laawi seytaani ɗi o naatirta e meɗen, innugol, "A, min mi accay taw haa mi annda jooni mi tuubanii Allah, ko mi suka taw, mi hewtaali taw yani yahugol hajju." Musiɓɓe julɓe, ko faljere. Ko heɓuɗaa moyen ɗon, Allah no waawno accude haa nawyaa so jonna ma moyen. Kono ka wonɗaa ɗon suka, so jonnii ma moyen, ko yo a yahu fen ɗon kadi hajjana Allah subhanahu wa ta'ala. A tottii farilla e farillaaji fawiiɗi ma. Si a waɗaali, haray yo anndu wondema Allah kanko ko galogoy, kanko hatonjinaa e ma. Hajju on ko nafa on ko a woodani. Allah ko daali ko liyashhadu manafi'a lahum. Hajju ko an jogii nafoore muɗum nde, musiɓɓe julɓe. Ko ɗum haray jamaa on hino haani wattani la fota fota ko ena e seeɗa fii o nde toɓɓere ɗoo. Hajjinoygol goɗɗo no moƴƴi ha. Yahugol hajjina yumma muɗum, maa ben muɗum, maa ɗum musiɓɓe muɗum, hino moƴƴi. Kono non eto taw hara a hajjanii hoore maa taw. Goɗɗo wota a okkor mo ñawliɗaa. Yani hajjinoygol jamaa heddiiɓe ɓen ko huunde yiɗaande, no moƴƴi fota ko hena seeɗa. Kono yo tawta an on, ɓay an on fawike ma, hara hajjanii taw Allah subhanahu wa ta'ala. Goɗɗo so immike ɗoo jemma on fow o juuli, o waɗi qiyamul layl, salatul layl jemma on fow, o acci haa fene ko subaka, o waalike o ɗaanike o juulal subaka, ɗum ɗaa fow haray tigi tigi mara valeur, musiɓɓe julɓe. Kono non kadi si a hajjini yimɓe honɗum tigi de, an a hajjaali, ñande darngal, Allah subhanahu wa ta'ala nanngitirte ko a hajjaali kon, haray ko on problème ɗum jogiɗaa. Ko ɗum haray jamaa on hino haani wattandi la fota fota ko ena seeɗa. Annden hajju on ko obligatoire yo musiɓɓe julɓe, surtout en, surtout sukaaɓe ɓen. Si a heɓii tun moyen, no heɓirɗaa moyen on, yahu kisan hajjana Allah subhanahu wa ta'ala. Anndaa non o hajju, hiɗa marta nafoore e muɗum. Nafoore aranere nden, Nelaaɗo maakiino yewtere maɓɓe sellunde. Ɓe maaki wondema haray hajju, neɗɗanke on si o hajji, yakhruju min dhunubihi ka hay'atihi yawma waladathu ummuhu. Yani si a hajjanii Allah subhanahu wa ta'ala, a laaɓiray e dhunubu, wona ñande on tigi jibinaa. No anndirɗen non, boobo penu si jibinaama, haray no laaɓi pos, aldaa e zunuubu hay huunde. Kono non kadi mo hajjanii Allah subhanahu wa ta'ala, on tigi tigi haray heɓii, yani ko jibinande heyre. Hajju, no waawi sa jibinaama kesun, hannde kadi ko an anndi ko honno ndaariranta hoore maa. No gasa fee no jibinaɗaa arano, on tuma ari hakkille al ari a anndaa piiji goo a waɗay, no gasa hara a anndaa ko moƴƴi maa moƴƴaa. Kono ɗoo si a hajjanii Allah subhanahu wa ta'ala, ilande ma ñande hajjuɗaa nawri yeeso, hannde kadi ko an anndi ko honno faaliraɗaa mahirde ngurndan maaɗa ɗan. Ngurndan maa aduna e laahara. Parce que haray Allah subhanahu wa ta'ala laɓɓinii ma, Nelaaɗo ƴettinii ma garanti. Si woni tun hajju on a hajjiri no haaniri, jawdi laaɓundi hajjirɗaa. Nelaaɗo maaki wondema haray a yaltiray e zunuubu wona ñande arnoɗaa ka aduna ɗoo, haray hiɗa laaɓi pos. Ɗoo ko nafoore aranere e nafooji wonɗi e hajju fii maa an. E kadi hajju, musiɓɓe julɓe, so on ndaari golle watteeɗi ka hajju ɗen fow, on taway ko golle tigi tigi ɗaɓɓaaɗe fii ne'ugol banii Aadama. Yani hajju hino mari ko innetee Yani, domaine ko yowitii e fii jikku moƴƴo, yani moƴƴingol fii hoore muuɗum. Sabu goɗɗo nde mo hajja, hajju on woɗɗintinay mo e kala peeji matériel e ko nandi e muuɗum. O wona aaden ɓattiiɗo Allah subhanahu wa ta'ala, o wona aaden laaɓuɗo, o naata e ngurndan annoora, musiɓɓe julɓe. Yani hajju no waawi sansude goɗɗo, kala non neɗɗo, kala yawɓe hajji ɓen fow no anndi. Si a hajji, tawa hajju on timmi, an tigi si a artii, a sante wondema changement waɗi e ngurndan maaɗa ɗan. A taway tigi tigi na an kaarijo, feeno tawno haray a hajjoyaali. Oo ɗoo ko nafoore tigi tigi mawnde wonde e hajju, musiɓɓe julɓe. Hajju, yani, ko ittay ko wi'etee mawnintinaare e julɗo, e neɗɗo, waɗa mo aaden newiiɗo, newaniiɗo tagu Alla ngun. Sabu ndaare tun, si yehi ka hajju, ɗon lanɗo e laamaaɗo alaa, fow no fota ter, conci ɗin fow ko gootum wattotoo, fow no fokki nokku ngootum. Yani hajju tigi tigi annintinay en fii laahara, sabu ɲande darngal kadi en fow ko nii mortoɗen. Ton président ma, yani laamiiɗo e laamaaɗo alaa ton, fow ko jiyaaɓe Alla. Si yehi kadi ka hajju, Makkatal Mukarrama, ka suudu Alla hormanteendu, on taway fow hino watti conci gooti, no fokkiti nokku ngootum. Fow no fota ter ton. Fow no faala heɓde baraaji Allah subhanahu wa ta'ala. Donc hajju ittay mawnintinaare e bani Aadama, no tawa e piiji ɓurayɗi bonnude fii neɗɗanke, mawnintinaare maa townitagol. Kono si ka hajju a taway an e jamaa on fow hiɗon fota, oo ɗoo ko nafoore aranere e nafooreeji wonɗi e hajju, musiɓɓe julɓe. Bismillahi rahmani rahim. Si en naati yewtugol fii nafooreeji ko woni e hajju, musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo maaki e yewtere firlaande maɓɓe, e maaki wondema, "Alhajjatu sawabuha aljanna." Ya'ani hajju ko ɓuri e fanɗude e nafoore ko woni e muɗum kon ko aljanna. Jooni non, aljanna, neɗɗanke kala ko heɓi kon ka aduna ɗoo, si o heɓaali aljanna, haray fow ko zéro. Si a heɓii kadi aljanna, si a heɓaali fuu ka aduna, haray hay huunde alaa ko mankiraɗaa, musiɓɓe julɓe. Nelaaɗo maaki, ƴettu garanti wondema hajju si o jaɓaama, baraaji makko on ko naatugol aljanna. Ɗum ɗoo ka laahara, ya anndu haray ko aljanna woodan ma. Jooni non, yewtaama kadi e maaku Nelaaɗo selluɗo, ko e maaki. Ɓe maaki wondema, "لا يحالف الفقر والحمى مدمن الحج والعمرة." Hajju no mari nafooreeji kadi ka aduna ɗoo, musiɓɓe julɓe. Nelaaɗo maaki wondema haray aaden yahoowo hajju toujours baasal e ko wi'etee nawna jonte e ko nandi e muɗum heɓataa mo e nder ngurndan makko ɗan. Ɓe maaki kadi e yewtere fillan Imam Jafaru Sadiq e Ali ibn al-Husayn. Ɓe maaki, "حجوا واعتمروا تصح أبدانكم وتتسع أرزاقكم وتكفون مؤونات عيالكم." Yani no tawa e nafooreeji ko woni kon e hajju. Ɓe maaki wo hajje, waɗe umra, so waɗi ɗum, Allah okkay on cellal e ɓalli mooɗon ɗin. Allah yanñana on arsikeeji mooɗon ɗin. Allah okka on dépense ko dépensiron ɓeynguureeji mooɗon. Ɗii ɗoo ko nafooreeji hajju woni ka aduna ɗoo, musiɓɓe julɓe. Hiɗen anndi non e yewtini wi'uɗen lislaamu on kala, musiɓɓe julɓe. Ɗii farillaaji fow, ilande ma julde, hajju, korka, e yewtino fii korka e saa'i goo, nafooreeji ko woni kon e korka, ma ittugol zakka, piiji farillaaji ɗi Allah farli e meɗen ɗin fow. Si en iwii e nder faayidaaji muɗum ka laahara, on taway kadi no mari faayida, no mari nafooreeji ka aduna ɗoo. Sabu e wi'uno diina ka lislaam ko diina ngurndan aduna e laahara, musiɓɓe julɓe. Lislaam ko arira, ko addira, ko fii ya heɓu ngurndan moƴƴan ka aduna ɗoo, hara ko ngurndan ɗan Allah yiɗi yarli, si a maayi kadi Allah bagorama naatugol aljanna. Ko wi'etee lislaam. Yani ko façon no wuurirta ka hoore leyɗe ɗoo, hara ko façon no Allah yiɗi yarli non. Parce que Allah ko tagu ma, Allah ko addiri en ka aduna, musiɓɓe julɓe. Allah tagiraali en fii lettugol en. Allah ko tagiri en ko fii yurmingol en. Kono laawi ɗi no ɗuuɗi. Jooni Allah subhanahu wa ta'ala o jonni en laawol foccingol ngol, ɗum janngete ɲande be ɲande ka Fatiha, "اهدنا الصراط المستقيم." En anndi laawi goo no ton ɗi feewa. Kono Islaamu on ko laawol foccingol ngol. "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم." Alqur'aana on hino fewna e laawol ɓurngol e feewude. On anndi, donc, Lislaamu on ko fii yurmingol en, fii nafoore fii meɗen. On hajju on Allah ko daali ko, "وليشهدوا منافع لهم." Donc, nafooreeji yahugol hajju, musiɓɓe julɓe, naa ka laahara tun, ka aduna ɗoo kadi a heɓay nafooreeji muɗum. Ko ɗum waɗi e yewtay yoga e, yani yoga e nafooreeji e faanundeeji ko woni e hajju, yani nafooreeji ko heɓoten e o hajju. Sen fii yewtugol no, musiɓɓe julɓe, ɓaawo yewtugol nafooreeji laahara ko woni e muuɗum kon, e yoga e nafooreeji aduna, si yiltike en taway hajju no mari nafooreeji mawɗi, musiɓɓe julɓe, wonani julɓe ɓen. Si en ndaari telen ma ka domaine politique, ɗoo non ko ɓuri kon, karamokoojo wolay tun fii diina, woɓɓe goo inna, "Ee, diina kan aldi, yani," karamokoojo wolay tun fii politique, ɓe inna, yani, diina kan e politique yaada. Musiɓɓe julɓe, ko faayere. Nelaaɗo meɗen Muhammad, on mo jam e kisiyee woni e muuɗum, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko e tedduɓe, ko kamɓe wonnoo président de la République, ko ɓe wonno tuma ɓe sinci gouvernement. Yani politique, si en ƴetti hara ko maanaa makko selluɗo on, naa ko jamaa on faami kon politique, yani ko janfagol jamaa on, ko ɓenta kon fannul muraawaga wal khida, alaa. Politique, haqiiqa politique on, ko anndugol ko honno dirisirta jamaa on. Yani ƴettugol mooɓindira doole jamaa on, fewna ɗe fii ko waata nafude ɓe aduna e laahara. Sey ko ɗum woni ko faandaa politique, haray en anndu diina kan, ko haqiiqa diina kan ko politique. Bi maana ko ƴettugol jamaa on, fewnugol jamaa on e laawol foccingol, laawol nafayngol ɓe aduna e laahara. Yani no woni non dewal ngal ko fewtugol Alla, politique on ko fewtugol tagu ngun, ƴettugol tagu ngun fewna ɓe. Annabaaɓe ɓen fof pari ko politicien, musiɓɓe julɓe. Annabaaɓe ɓen fof ko addiraa ko fii fewnugol tagu ngun. Yani ko yanganagol tagu Alla ngun, fii ƴettugol tagu ngun, ƴetta juuɗe maɓɓe ɗen, naɓa ɓe ka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani fewnugol ɓe huunde nafoore ɓe, nafaynde ɓe aduna e laahara. O maanaa ɗoo, oo ɗoo sey, o maanaa politique ɗoo, diina kan seedaa e muuɗum, musiɓɓe julɓe. Ko ɗum waɗi hara tawa e nafooreeji ko woni kon e hajju, nafoore politique. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wi'ugol en no wondema haray no tawa e nafooreeji hajju ɗin nafoore politique, bi ma'ana fii mooɓindirgol julɓe ɓen fow waɗa ɓe e huunde wootere. Jooni ndaaree musiɓɓe julɓe, jamaa fottooɓe ka hajju. Ko ɓuri e fannude kon, on tawi ko yahata 4 à 5 millions de personnes tummondiray Makka ɗon ka suudu Kaaba, nokku ngootun e saa'i gooto, ɓe fow hara ɓe fottani huunde wootere. Miijitee, taskee, hara ɓee julɓe on fow ɓe jooɗotono ɓe yewta fii problèmeji maɓɓe ɗin ko honno, mo kala ko problème honɗun jogii, ɓe ndaara no ɓe régulira problèmeji maɓɓe. E ko honno ɓe dirigeirta monde islamique on. Maa woni feƴƴayno ɗon. Sabu si ɓe waawiino dirisude hoore maɓɓe, ndaarugol mo kala ko, yani ko nuktat quwwa ko jogii kon, yani mo kala ko honɗun waawata waɗande oya, ɓe mooɓindiri ɗun ɗon fow, ɓe anndayno ko honno ɓe tambitorta julɓe ɓen mo kala ko woni e nder leydi ndin. Parce que ka hajju fow fottay ɗon. Leyɗe ɗen fow aray tummondira, mo kala, on taway mo kala no mari représentant. So on arii Mina, on ndaari ka haymaaji ɗon, ka tantiji, on taway fayde nder anna Alla on fop, alaa mo mara représentant ɗon, musiɓɓe julɓe. Ɓee ɗoo fow si no fottude nokku ngootun. Ɗun ɗoo taw déjà ko doole wonani julɓe ɓen, parce que ayɓe Alla ɓen, heeferɓe ɓen, si yi'ii ɗun ɗoo, ɓe annday ɓee julɓe dey, ɓe ko maa teddinen ɓe, ko maa wattenen ŋila. So yehii hannde julɓe hino lo'inaa, kala ko nanɗaa faabilan ko julɗo, kala ko nanɗaa problème, gereeji ko woni waɗde fow, heege ko woni waɗde fow, so on wattani yila on tawi ko julɓe woni e muɗum. Ko fii honɗun? Ko parce que han jooni jamaa on julɓe ɓen faamaali diina muɗum kan, maa ɓe utilisiraali diina kan no Allah subhanahu wa ta'ala faandorino. Musiɓɓe julɓe, hajju no tawa e faandudeeji hajju ɗin fii jonnugol julɓe ɓen doole. Jooni miijitee ko yahata 5 millions de personnes ko fottata nokku ngootun. E nder anna Alla on fow no fotta ɗon. Ɓen si waɗi ɗon conférence, yewtii mo kala ko anndi ko problème honɗun oya julɗo musiɗɗo mun jogii. Ɓe waawayno annde ko honno ɓe régulirta problèmeji ɗin. Kono jamaa on fow tummondiray ɗon, si gayni waɗi dewal ngal mo kala hoota. Hay gooto anndataa ko honɗun, ko problème honɗun ndiya leydi jogii. Ɗun non ko faayere, musiɓɓe julɓe. So on ndaari on taskike on taway dewe ɗen fow no yewtirɗe non aranun. Alla ko waɗiri ɗe ko fii yo jamaa on heɓu, julɓe on heɓu doole. Ilande ma julde jamaa. Ndaaree julde jamaa nden, farillaaji ɗin. Julde jamaa, naa yahugol tun ka juulirde woni, yani nafoore muɗum ndin ko yo jamaa on fow fottu ɗon. Jooni si woni ka quartier ɗoo, jamaa on fow no fodde juula nokku ngootun. Alla dandu si problème heɓii goɗɗo, jamaa on annday hii oɗo no mari problème, ɓe heɓa no ɓe wallira mo. Maa jooni si woni ɓe yi'aali kaari, ɓe annday, ɓe lanndoto honto kaari, no gasa hara mo nawni mo waali. Ɓe ndaara ko honɗun. Maa ɓe annday ko homɓe woni ɗon hatonjinɓe ɓen, ɓe heɓa no ɓe wallitora ɓe. Ɗun ɗon ko quartier on. So on wattanii yila kadi, Lislaam o waɗani ko wi'etee juma. Juma, no gasa ɓe tawata naa quartier gooto woni ɓen, ka juma ɓe fotta nokku ngootu, ɓe fow ɓe juula ɗon juma, mo kala annda ko problème honɗun woni e quartier ɗimmo an. On faami, musiɓɓe julɓe? Si feƴƴii ɗon kadi, si on taskike, on taway Allah no waɗani ko wiyetee kadi iid, ñande julde. Ñande julde, ko e tawa hara ley, yani saare nden fof fotta e nokku gootu juula. Mo kala annda ko problème honɗum ɓeya jogii, ɗiya sous-préfecture ji jogii, musiɓɓe julɓe. Si ɗon kadi feƴƴi, Allah subhanahu wa taala waɗani en nokkuure tawata ko mondial, ko fotteten en fof hitaande nden. E leyɗe ɗen fof, wona telen ma ka julde no gasa ko wonɓe e leydi wootiri ni fottata nokku ngootun juula. Ma wonɓe e nder saare wootere nden fottata nokku ngootun juula. Kono so on taskike hajju on ko anno Allah on fof mo kala adda e représentant fof fottay ɗon. Hara non julɓe en annduno ko hono dirigerait ɗum, musiɓɓe julɓe. On tawayno hannde na ka fewndiɗen ɗo fewndiɗen. Hara na kala ko nanɗon woyi faabe lawo ko julɗo. En hanndayi ɗum. Sabu non Allah subhanahu wa ta'ala daalanino en, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Kono ko bi sharti ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. No tawa e amru bil ma'ruf, yiltitagol, annden nafooreeji, faayidaaji ko woni kon e hajju, yiltoɗen, ɗaɓɓiten ɗum, musiɓɓe julɓe, fii en waawu tigi tigi enen kadi, yani waawen tigi tigi waɗugol istifaada, naftorgol nde mojobere, nde tawata ko mojobere international, tawata ko julɓe fof fotte nokku gootun, annden ko honno dirigirte ɗum, ko tawata waaway nafude julɓe, telema ka domaine politique, jonna en doole e yeeso ayɓe Allah ɓen. Oɗo ko tawaaɗo e, yani, toɓɓere mawnde nde tawata jamaa on no haani wattande le muɗum si hajju on yaama. Ko ɗum asi haray fillaama e Nelaaɗo, Seydina Ali ɓe maaki, ɓe firli e maɓɓe wondema alhajju taqwiyatu liddiin, wondema haray hajju on ko huunde mawninaynde, semmbinaynde diina kan. Bismillahi rahmani rahim. Musiɓɓe julɓe, haray no tawa kadi e nafooreeji ɗi tawata julɓe ɓen waaway heɓude e o hajju, nafoore ko nafoore fii culture, musiɓɓe julɓe. Sabu si tawii no hara julɓe wonɓe fottude e Makka ɓen fow ka hajju, mo kala e maɓɓe addi ɓangini niveau ka hewti ɗon telen Makka culture ko jogii kon, ɗum ɗon tigi tigi wayno rôle moolanaaɗo, musiɓɓe julɓe, fii ɓantugol fii ko yondiri e monde islamique kon. Sabu ka anna ɗoo, gooto tun gaynantaa hoore muuɗum. Kono si tummondiraama mo kala addi ko jogii kon, fow waɗaama nokku ngootun, yani fow naftoray. No filla non ko hadiis, "Wali tu'rafu athaaru rasulillah." No tawa e faanundeeji nafooreeji ko woni e hajju ko, musiɓɓe julɓe, fii yo jamaa on anndu batteeji ko Nelaaɗo accunoo kon. Yani culture islamique on, addee ɗon ɓanginee mo kala annda fii muuɗum. Wa tu'rafu akhbaruhu. Kadi gannde Nelaaɗo ɗen, hadiisaaji Nelaaɗo ɗen, yani no towanoo hara ka hajju ɗon, karamokooɓe mawɓe ɓen fow tummondiray ɗon. Mo kala ara ɓangina ganndal muuɗum ngal, mo kala yaltina, mo kala holla tagu ngun, julɓe ɓen ko haa, yani ko heɓi ko faami kon e hadiisaaji Nelaaɗo ɗin. Fii kadi honɗum? Wa yuzkaru la yunsa, fii yo fii Nelaaɗo yewte, fii yo fii hadiisaaji Nelaaɗo ɗin ɓangine, hara yeggitaaka. Sabu musiɓɓe julɓe, hannde ko heewi e anna on, fii kala jooni haray développement o waɗi, ganndal ngal jooni tigi tigi, si a faalaama heɓude ko, yani ko bouton tun ɗibbata, kala hadiisi mo faalaɗaa fayda, a heɓay, kono ɗum ɗon tun yonata. Yo taw hara karamokooɓe ɓen no jooɗin ɗon, fow fotta e Makka ɗon, mo kala ɓangina tigi tigi ko faami kon e hadiisaaji ɗin. Sabu hadiis, na janngol tun, na taw tun hiɗa waawi lugal arabiya on, ɗa waawi lannga arabu on. Hara hiɗa hatonjini e ɓanginegol, ɓanginanegol. Karamokoojo faamuɗo fii diina kan fota, o ɓanginana ma hadiis on. No tawa kadi e faanundeeji, musiɓɓe julɓe, ɗi tawata en heɓay ka hajju ɗon, ɗen, yani ɗi haanoɗen heɓude ka hajju, fii honɗum? Yani ko tawata ko domaine culture, culturel, tawa jamaa on fow naftoray gannde ɗen, mo kala adda ko honto hewti e niveau ganndal, ɓanginana julɓe heddiiɓe ɓen. Ɗum ɗoo kadi haray ko huunde haanaande waɗeede, yani nafoore ko tawata no duwa heɓeede yahugol kam ka suudu Kaaba, yahugol Makka, yahugol hajju. No Allah daali non, "Wal yashhadu manafi'a lahum." Si feƴƴii ɗo, musiɓɓe julɓe, hajju hino mari kadi domaine économique, musiɓɓe julɓe. Taskee dey ɗo Qur'aan on ko honɗum inni? Ko "Wal yashhadu manafi'a lahum." Ko fii yo ɓe seedo, ɓe yi'a, ɓe heɓa nafooreeji maɓɓe. Imam Jaafaru Sadiq fillaama e maɓɓe ko ɓe maaki, ɓe maaki wo, tawi ɓe waɗde tafsir firude o aya Qur'aan o, nokku ko Allah daali, "Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Ɓe maaki, "Fa iza ahalla arrajulu min ihramihi wa qada, falyashtari walyabi fil mawsim." On tigi si gayni hajju on, yo o yeeyu, yo soodu. Yani hajju ko nokkuure kande tawata jamaa on fof mo kala marchandise ko duwa, yani si on tigi hajju on gaynaama, yo taw hara mo kala piiji ko moƴƴinta kon ka muuɗum, adday ɗon, holla heddiiɓe ɓen, yeeya ko jogii kon, soodana jamaa heddiiɓe ɓen kadi. Yani ko lié ko tawata ko économique, ko tawata julɓe no haannoo, yani utilisude fii ɓantugol fii économique julɓe ɓen. Mo kala si addii ko jogii kon, ko moƴƴini ko yeeyay ɗon, sooda ko ɓeya kadi jogii kon. Ɗum ɗoo fof kadi haray ɓeydayno tigi tigi semmbingol économique julɓe, musiɓɓe julɓe. Yani aaya on himo laaɓi pos, ko inni ko "liyashhadu manafi'a lahum." Ko fii yo ɓe heɓu nafooreeji ko woni e hajju kon. No woni non kadi, musiɓɓe julɓe, no tawa e nafooreeji ɗi tawata ɗin non ko nafooreeji ma'anawiyat wa maddiyat, nafooreeji ko woni e hajju, wondema aaden hebbinoowo hajju, Allah subhanahu wa ta'ala itta e baasal e makko. Yani nafooreeji ko woni kon e hajju, musiɓɓe julɓe, na nafoore heɓugol baraaji ɗin tun. Yani baraaji no woodi, goonga ɓeya bataaji kadi heɓoto ton haray. Haray nafooreeji ɗon no heewi, musiɓɓe julɓe. Ndaare kadi, jooni miijitee si woni yahaama Mina, ñande julde, si tawii woni layyaama, on dammi ko hirsetee ɗon. Ɗum ɗon fof kadi, jooni calculez jooni ko yaata ko 5 millions, 4, 5 millions de personnes, mo kala si hirsii dammol. Ɗum ɗon fof ko honɗum, ɗum ko yo bonne? Laa, Allah daali ko yo ñaamu, ñammi non kadi miskinɓe ɓen. Ko ɗum waɗi ɗin tebbeeli ko hirsetee ɗon, ndikka jooni, wona ɓaawo ɗoo non hari ko ɓuri kon ko bonnetee ɗum. Kono jooni ɓe wattii ƴettude ɗi saakitana julɓe, enani monde on fof, julɓe ko wonaa julɓe fof no heɓude nafa muuɗum. Kono surtout julɓe ɓe no duwaa heɓude nafa muuɗum. Yani ƴettugol tebbeeli ɗin, jonna miskinɓe Allah ɓen. Ɗum ɗon kadi ko yani ko nafoore économique. Yani ɗuytana e jamaa on, foygitana e jamaa on problème économique. Yani hay ɓe heɓataano feere ñaamugol teewu, ñaamay teewu sabu ɗum ɗon. Ɗum ɗon fof ko nafooreeji ko woni hajju, musiɓɓe julɓe. Ko ɗum waɗi haray si en faalama yewtude fii affaire nafooreeji ko woni hajju kon, haray nafooreeji ɗin ene heewi, musiɓɓe julɓe. Fii kala ɗii ɗoo piiji fof, nafooreeji aduna on ɗum ɗon fof ko zéro, si en ndaari baŋŋe nafoore kon ka laahara. Sabu non yonii en nokku ko Allah subhanahu wa ta'ala daali, wondema ko "waliyashhadu manafi'a lahum", nokku ko Nelaaɗo maaki wondema mo heɓii hajju timmuɗo, on tigi yaltiray e zunuubu wona ñande o jibina. Haray ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa kon. Yani hajju ko huunde mawnde, musiɓɓe julɓe, ko dewal mawngal, dewal wondugal e nafa aduna e laahara. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo o newnan en hajjugol, hara ko hajju jaɓaaɗo, hajju mo tawata si en hajjii mo, en hatonjinaa e hajju goo. Sabu non, si on tigi heɓii feere yahugol deuxième fois, troisième fois, problème alaa. Kono yo taw har hajju arana mo heɓuɗaa on, hara si a heɓaali feere yahugol ñande goo, yani si a heɓitaali feere yahugol, kono hajju mo wattiɗaa yahude on, toroɗen Allah yo Allah taw on ɗon hara ko hajju laaɓuɗo, hajju jaɓaaɗo. Sabu si hajju maa jaɓaama, yo anndu a heɓii garanti naatugol aljanna. Nelaaɗo maaki no yewtere ko fokkintinonɗen kon wondema haray alhajju, yani sawabuhu aljanna. Si on tigi hajji, heɓii hajju timmuɗo, haray baraaji muɗum on ko naatugol aljanna. E kadi haray e wiiɗen kon no mari nafooreeji ɗo fof, no tawa e nafooreeji hajju on, ittay baasal e bani Aadama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en ka diina man, o waawa en kadi, o newna en utilisugol o faamu ko faamuɗen kon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن